Meunyoe tu beutôi-beutôi nak peugah lah, tan prang lôn siap likot droeneuh lom. Nyang ban peugah bak droeneuh. Mantap. Meunyoe tu. Engka, meunyoe droeneuh nak lawan meusti ureueng Aceh lôn han kuikot ngira. Meusti droeneuh meunyoe lawan ureueng Aceh, lawan pengkhianat Teungku. Kon ureueng Aceh talawan, nyan ureueng Aceh ka jeuet keu pengkhianat talawan. Karena nyan sistem pengkhianat leubeh bahaya daripada penjajah. Nyan mah. Karena partai pecah tengok. Jih bèk tanggap gob pengkhianat jinoe nyoe, ka lôn dang blah Mendaki Manah, ka lôn dang blah Malik Mahmud lôn. Jinoe nyoe ureueng nyang meusti ka salah jalan nyoe jinoe tameureumpok sama-sama tapeudupat ureueng nyan. Ka lagèe nyan mantong jinoe. Ya, ngetik ka mangat that, ngetik mangat that. Karena baru betul. Mupakat ni kira juga kan mupakat lé mandum kira bina roh tuha. Nah, kan ini dah. Hai tem, hai tem, hai tem, awak nyang ka mangat ngon jabatan, ka mangat ngon péng, hai tem nyan. Bèk masuk. Uroe nyoe, uroe nyoe hai tem, uroe nyoe kusuma. Ka mangat cit, hai Bujaki. Tinggalkan. Nyan bah meunan ni keudeh, meunyoe talawan Republik laju, buet talawan Mualem, Mualem ka ureueng tanyoe cit. Ya, meunan satu. Nyang keu lagèe haba itu, meunyoe taneuk poh, meusti taneuk poh Mualem atau petinggi-petinggi laén. Ikhém lawan, ikhém lawan. Jadi na cerita saboh, jadi geupeurintah lé Ali, berarti meunyoe han patéh, tanyong bak Ali, Ali kurang maju kutak, nyang meunan cerita jih. Oh, nyan cerita Isra Mi'raj. Nyan cerita Isra Mi'raj, Teungku Moskow. Cerita Isra Mi'raj. Yahudi hai patéh na Isra Mi'raj. Ah, betul, betul. Nyang keu meunan-meunan. Okey, kamoe hom. Jadi kan meunyoe lawan bèk ureueng droe nyang peureulèe lawan. Nyan meunan. Yang mulia. Nyang peureulèe lawan adalah Teungku Ceki. Jin. Tapi Ceki, jin jauh. Lôn deungoe penjelasan 5 menit, leubeh watèe deungoe beutôi bak 5 menit nyoe. Aku ujeuen. Bèk lé aku ujeuen lé. Tapi kan rasa, nyan rasa koh bèk lé. Hai, rapat tasot 5 menit leubeh watèe. Ujeuen. Okey. Okey, 5 menit. Ka beres. Nyoe poh 3 lé dulu. Silakan. Watèe 1976 sampai 2020, 2004, nyan ideologi Aceh Merdeka geutanyoe mandum meusaboh, saboh tujuan. Aceh Merdeka harga mati na baiat. Nyan sampai 2004. Lheueh nyan 2005 sampai uroe nyoe berarti ideologi Aceh Merdeka ka ituka keu ideologi Pancasila gitu. Berarti geutanyoe ka sia-sia perjuangan panjang korban bangsa luar biasa. Nyan saboh. Kemudian uroe nyoe menyerah awaknyan dipeugöt ngon sistem. Nyang penting nyang lôn peugah-peugah nyan Malik, Muzakir Manaf nyan menyerah di dalam NKRI dipeugöt sistem. Toh sistem jih partai politik. Partai politik nyan sistem menyerah geuh. Dipeukong hukum NKRI di Aceh deungon sistem. Maka oleh sebab nyan, ilôn kon lôn lawan awak droe lagèe ureueng lam ideologi Aceh Merdeka, tapi lôn lawan awak droe nyang ka jeuet keu pengkhianat. Nyoe sangat bahaya lam ideologi Aceh Merdeka. Karena pengkhianat ngon penjajah leubeh bahaya pengkhianat daripada penjajah. Maka untuk talawan penjajah wajib lawan pengkhianat ilèe. Karena awaknyan ketika ka dilangkeh daripada ideologi Aceh Merdeka, nyan pengkhianat nyang paling rayeuk ayue kheun. Nyan cara geutanyoe pike syedara-syedara lôn mandum. Maka untuk talanjutkan perjuangan nyoe harus hentikan pengkhianat ilèe baru lawan penjajah. Nyoe tahentikan pengkhianat meusigoe lawan penjajah. Jeuet, hana meudaleh. Asai nyoe kana kemampuan. Toh kemampuan gerakkan lé kekuatan rakyat, bansigom Aceh dengan people power, nyoe pengkhianat reulée, penjajah reulée. Jadi meunan mantong, göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereh, bereh jawaban. Meunyoe bak lôn. Hai, watèe mantong. Hai, Teungku Jaki. Bèk lé, bèk lé. Teungku Jaki, watèe mantong. Oh, nyan keuh lôn peucepat. Lôn peucepat, lôn takot lôn panyang lom tu, meuhue leubeh padum menit. Lôn konsisten lôn. Jadi lôn jaweueb. Okey, konsisten. Nyoe dari lôn saboh pertanyaan. Ilôn gohlom lôn teumanyong. Bèk lé, ilôn gohlom lôn teumanyong. Nyoe nyang, silakan. Okey, meunoe Teungku Jaki ni rayu. Nyan peue meuneupeugah-peugah babah-babah kadang neupeugah nyan atawa beutôi-beutôi neupeugah keureuja. Sabab peue, sabab ilôn lôn deungoe ni rayu droeneuh klik dan bak-bak media lagèe nyan cerita bahwa neunak lawan MoU. Kan, tapi hana trok-trok lom. Ya, mak. Ilôn nak meunyoe, kalau memang kali nyoe, trok droe, meunyoe hana trok nyang kiban droe nyan. Nyang keu gobnyan peungkhianat, beupake-pake ureueng ubena meusaboh nanggroe ka geupeugah nyoe, geupeugah jih lagèe pieng deueng bak bubé. Neu, Kah lihat lom haleue geulawan jinoe, haleue geulawan Mualem pu dan tujuan kau nyan jinoe. Ya, man. Pun na iroh gubernur, nyoe iroh gubernur, apa yang dilawan tadi? Dia peugah macam bak rakyat Aceh, lôn siap nak jalan roh gubernur kali nyoe. Siap tabantu. Okey, rakan-rakan. Rakan-rakan. Okey, jadi kita, okey, tambah lagi rakan-rakan. Imran, itu balah di balon. Jadi, hana peue, lôn dua pihak, lôn beuraba. Neukheun lôn ngon kapeue jeuet. Ka beureh ku Jaki. Tunggu, hana, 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 hana. Nyang bèk kheun keu pribadi. Meunoe pih. Ilôn kon jeuet cok manfaat cit, kadang-kadang na nyang pro keu droen dalam forum nyoe. Ilôn kon lôn bri kebebasan keu droen. Nyoe peutanyaan ureueng nyoe ka neutangkap. Lôn tamah ilôn teuk. Jadi Teungku Syeki sebagai pelopor penggerak aksi nyoe ka nyoe droen, yaitu GAM independen. Nyoe barô ka lôn tanyong. Kedudukan GAM independen nyoe pat? Di Aceh lah, di Aceh. Kon, beleh, beleh, saboh teuk. Tanya, apakah di luar negeri atau di dalam negeri? Dia akan jawab. Droen sebagai pelopor penggerak aksi nyoe. Tanggal 24 neupeugah di Pidie, ya. Dan droen neupeugah GAM nyang ikut menjaga GAM nyang partai, nyang ka dalam partai nyan adalah nyan ka jeuet keu khianat. Hana beutôi lé lah menurut droen. Keu nyoe. Jadi uroe nyoe nyang beutôi GAM independen nyang neupeudroen nibak thon 2007. Nyoe nyang harus bri penjelasan bak ureueng nyoe. Tanyoe peugah haba, peugah haba dalam konteks perdamaian atau GAM akan merdeka di perdamaian. Nyoe peujeulaih droen peugah haba atra ayoh masa di gohlom GAM damé ngon RI. Nyoe dulu nyoe geupeugah haba atra ayoh jinoe nyang legal jeuet peugah haba di ke lo di Presiden jeuet peugah haba di konteks saja dikheun makar. Arti jih melawan negara. Jadi cara-cara melawan negara yang dibangun oleh droen nyoe dengan melalui media sosial terkontaminasi pengaruh. Apabila nyoe terjadi, nyoe harus neutanggung jaweueb. Ilôn sepakat dengan droen. Aceh lawan Indonesia, merdeka Aceh, lôn sangat sepakat, lillahi ta'ala. Tapi cara jih beubeutôi. Nyan meunan Teungku Syeki. Droen posisi jinoe di Aceh, rumoh di Jawa idéh. Nyan sangat bukon, mungkin tanyoe pike, karena droen hana meurumpok suaka pikiran. Di Kanada nyang peugah sah-sah saja karena bukan warga negara Indonesia. Ureueng droen na KTP, Teungku Syeki, lôn na KTP. Droen berbicara harus dalam konteks perdamaian menurut lôn. Tapi meunyoe droen berbicara di luar konteks perdamaian, Hasan Muhammad di gohlom Aceh nyoe meugabong RI ataupun mantong RI, nyoe harus neubri penjelasan dalam konteks peue haba, peue dalam konteks 100% atau dalam konteks perdamaian. Supaya bèk meumang ureueng, beudôh awak nyoe ya bèk. Ini dah batang berapa putih kali je drop. Makanya hati-hati. Nyoe Teungku Syeki. Nyoe 4 minit dah peugah haba, neujaweueb telepon. Pat kedudukan independen, peue keuh di luwa NKRI, peue di dalam NKRI. Meunyoe dalam NKRI, berarti saban lagèe GAM nyang ka damé nyoe cit. Hana beda. Amban, nyan droen peugah haba. Status droen warga negara Aceh atau sebagai warga negara Teungku Syeki. Oke, nyoe lôn jaweueb, bèk ilèe teucampu. GAM independen adalah GAM-GAM atau tentera atau aktivis GAM masyarakat nyang hana tamong lam partai politik, nyang hana tamong lam sistem pemerintahan Indonesia, nyan disebut GAM independen. Uroe nyoe berkedudukan di Aceh. Berarti hana geutanyoe meuikat ngon hukum legalitas. Maksud jih meunyoe partai nyoe na hukum dari Mendagri. Gubernur berarti na perintah Mendagri. GAM independen hana perintah soe-soe. Nyoe adalah kekuatan rakyat. Kekuatan rakyat punya hak untuk menyampaikan pendapat di muka umum. Nyan dilindungi hukum, dilindungi undang-undang. Ilôn lôn cok posisi nyan untuk lôn perjelas persoalan Aceh sigohlom MoU Helsinki, setelah MoU Helsinki. Sigohlom MoU Helsinki, ideologi Aceh Merdeka harga mati, nyan perjuangan tatem keureubeuen droe tu. Tapi setelah MoU Helsinki, berarti MoU Helsinki nyoe adalah harga mati NKRI. NKRI uroe nyoe. Nyoe nyang cok perdamaian nyoe kon tanyoe sebagai bangsa nyang na keu ureueng nyang ka bri wewenang, peutinggi GAM, seutingkat Malik Mahmud, Panglima GAM, seutingkat Muzakir Manaf. Nyoe keuh ureueng nyoe nyang peutamong perjuangan Aceh Merdeka keu dalam NKRI. Lôn hadir untuk memperjelaskan persoalan nyoe. Ketika nyoe ka jelas oleh bansa Aceh bèk jitipèe-tipèe lé, baru tagerakkan kekuatan rakyat, bisa kekuatan nyoe tajadikan untuk melanjutkan perjuangan. Jadi bertahap, hana mungkin sidroe lôn, lôn beunupeue-nupeue, lôn muprang, lôn peugah haba, lôn hôi rakyat, hana mungkin lagèe nyan. Maka nyoe peureulèe ilèe tapeugöt kekuatan rakyat, tapeusaboh bansa, peue keinginan bansa, peue keinginan jitamong lam NKRI lom, mandum-mandum, tanpa dipeungeut. Peue memang talanjutkan perjuangan, nyan su rakyat. Nyoe na hak untuk menyampaikan nyan, Teungku Miran dan Teungku-teungku. Jadi bèk neuteumakot ureueng droeneuh ketika nyoe hana talakukan dengan pola-pola melanggar hukum atau dengan kekerasan. Lôn gohlom lôn lakukan pola-pola melanggar hukum dan dengan bentuk kekerasan. Jadi hana peue neukhawatir lôn akan idrop, han akan didrop lôn karena lôn gohlom melanggar hukum. Göt, lanjut. Lanjut. Oke. Jaki, ada jam depan. Masalah berhak di muka umum secara biasa, kelompok nyan hai. Jadi apa dah? Nyang bak droen Jaki. Droeneuh status Aceh Merdeka GAM. Nyan peugah sabe. Bah presiden. Droen, presiden GAM, droen nyoe. Keududukan droen. Watèe neupeugah nyan, peue keuh sebagai warga negara Republik Indonesia lagi. Kemudian, peue keuh droen warga negara Aceh Sumatera, itu. Itu yang harus jelas bak muhu. Tapi meunyoe nyang na suaka politik, jelas lagi Aceh. Karena warga Aceh nyan. Jawaban. Ya, nyan pertanyaan, karena jawaban itu yang kupeugah, yang membuat geutanyoe lam NKRI, uroe nyoe kai tamu lam, nyan gara-gara petinggi GAM dan panglima nyang peutamong ideologi Aceh Merdeka lam NKRI. Nyan harus hormat. Geutanyoe posisi pasti, karena uroe nyoe dalam NKRI, ber-KTP NKRI, tapi geutanyoe hana tajak teurimong peurintah, hana tajak cok jabatan. Lé, lé, lé. Jinoe goh lé biu. Jinoe beda salah Muzakir Manaf, beda salah Malik Mahmud. Jinoe sama-sama ada cok ju garéh nyang tepat nyang agak kuku. Nyang bèk lé jinoe kira ju teunak peukaco jinoe, rupanya teunak lé Muzakir Manaf ngon, oke, bah? Ya. Cik Eri, Cik Eri, bukan diskusi nyoe, nyoe ureueng politik Teungku Zaki, ureueng na jak sikula politik dan mungkin hana lakèe-lakèe meu'ah, mungkin ka lheueh geumeurunoe Jakarta, tapi hana masalah. Lôn meurunoe. Lôn Teungku Zaki, University of Gunung Alimon. Ha, ayo kita movement Teungku. Salah, itu nan Jawa. Jadi Teungku Zaki, lôn mungkin, tapi Droen dua kali. Droen keuluar daripada peurumoh Teungku Usman Lampu Awe, Meuntro Péng. Lôn jak cok thôn 2000, rapat negara, Komando Tiro peuduek di Niam. Lôn na Teungku Usman Lampu Awe sebagai pimpinan rapat. Jaroe almarhum. Dan nyang bak Bang Mahfud han patéh. Meunoe Teungku Zaki. Droen ingat nyoe, ketika Teungku Hasan Muhammad di Tiro geupeudeuh prang, geupeudeuh Aceh Merdeka, geudeklarasi ataupun geuproklamirkan di Gunong Halimon. Nyan status Aceh Teungku Zaki mantong dalam NKRI gohlom teubiet. Karena ayah beureueh beugabong RI jameun Teungku Zaki, thôn 1953 ateueh awai lah. Jadi status Aceh dalam NKRI. Ketika lheueh damé Aceh, GAM RI damé, nyan peugah menyerah. Ilôn hana peugah menyerah, damé. Meunyoe menyerah, hana syarat sapeue. Menyerah. Hana lawan balik nyoe mantong walaupun dengan cara yang berbeda. Status Aceh dalam NKRI, tapi Teungku Ahmad di Tiro berusaha keuneuk peumerdeka Aceh, tapi teubiet di luwa NKRI. Tapi nyan hana masih lom tang uroe nyoe. Jadi bèk neupeugah-peugah Aceh di luwa NKRI. Gohlom pernah Aceh di luwa NKRI, watèe ayah beureueh geugabong RI. Meunan Teungku Zaki. Nyang peureulèe neujaweueb, status droeneuh uroe nyoe soe? Status droeneuh uroe nyoe pat keududukan? Kon KTP droeneuh nyoe gampông Ilaweueng nyoe jih. Nyan ka tateupeue. Status droeneuh berbicara sebagai warga NKRI kah? Atau sebagai pimpinan Gerakan Aceh Merdeka yang tidak sepakat dengan damai? Nyoe nyang peureulèe neujeulaih bèk mumang ureueng. Silakan Teungku Zaki. Ya, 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 betul. Ya, ya. Ini jelaskan ya. Apa yang kita punya? Sidroe peugah bunoe kan hana salah. Watèe almarhum mendeklarasi revolusi di Gunong Halimon untuk menyatakan sikap gobnyan sebagai bangsa Aceh yang merdeka atau tanoh ridho melanjutkan perjuangan indatu nyan man. Kemudian uroe nyoe bak 2005, perjuangan ideologi mereka untuk kembali kepada NKRI, Indonesia, kedaulatan Aceh, nyoe dikhianati. dikhianati oleh para petinggi GAM Malik Mahmud dan rakan-rakan. Akhé jih, nyoe ka nyata-nyata awaknyan diikut pemerintahan Indonesia, kon lé lam perjuangan. Nyan horeumat lé saboh. Maka kemudian, lôn, droeneuh mandum, nyoe ureuëng-ureuëng korban daripada kebijakan Malik dan Muzakir Manaf. Nyan korban tanyoe, karena uroe nyoe hana lé dalam posisi perjuangan untuk tateubiet droe daripada Indonesia. Meunan cit lôn uroe nyoe, lôn uroe nyoe ka di dalam NKRI. Lam NKRI nyoe harôh deupeue, tapi lôn hana lôn cok saboh kebijakan untuk menghentikan perjuangan nyoe. Tapi nyang menghentikan perjuangan na kheueh Malik nyang cok sikap peutamong perjuangan lam NKRI dan Panglima Muzakir Manaf masa nyan. Ya, nyang harus bertanggung jawab bék sampai jih lé menyerah, dipakai bendera putih, pakai bajée pramuka, dicok kadin, dicok macam-macam, nyan saboh situasi melecehkan perjuangan patriotisme bangsa Aceh nyang baroe hareuem merah putih tabek, hareuem cok gaji dan seterusnya. Nyoe nyang teujadi kon bak lôn neulakée tanggung jaweueb, bak ureuëng nyan. Geutanyoe taangkat keumbali peusoalan nyoe, seumoga bansa Aceh beujiteupeue seucara trang beunderang bahwa nyang harôh beutanggung jaweueb nyan keuh peureuté mafia nyang baroe. Malik Muzakir Manaf, Malik Muzakir Manaf. Geutanyoe hana, geutanyoe ureuëng korban. Ha, nyoe jawaban lôn nyang singkat, lôn lam NKRI. Tapi di lôn hana jeuet sibagai peugawée NKRI. Lôn hana tamong lam sistem NKRI. Nah, harôh neupaham lôn. Nyang lagée nyan. Oke, oke, oke. Tapi, di lawan ikut partisipasi memperkuat NKRI dengan bukti GAM neudirikan tim sukses Jokowi dan tim sukses Irwandi. Nyan terbukti rakyat keuneuk geukalon droe Teungku Zaki. Lôn keuneuk minta penjelasan dari droe supaya nyang ikut droe silakan. Nyoe rakan-rakan 82 droe nyan nyang ikut Teungku Zaki silakan. Hana meuteun ngon lôn. Lôn hana meudaleh, tapi lôn secara pribadi hana lôn ikut. Pakon hana lôn ikut? Karena Teungku Zaki hana jelas status. Meudeh geupeugah aju, lôn tem damé lagée awai, teuma lôn hana meurumpok posisi dan hana lôn tem bak posisi nyan. Nyoe nyang peureulée lôn jelaskan Teungku Zaki, ureuëng nyoe geupike droe GAM independen Aceh Merdeka 100% di luwa perdamaian. Nyan Teungku Zaki. Oke, hana masalah Teungku Zaki. Nyoe takem-kem mantong Teungku Zaki, hana serius that nyoe. Oh, tajak ilai. Betul, betul, betul. Jelas. Ya, ureuëng nyoe teuma nyang laén lom, yue silakan. Penjelasan lôn ka sép meunan Teungku Miran, untuk lôn tamong lagi, nyoe jak seumayang asa. Tapi gohlom asa nyoe, beleh, beleh, beleh. Gohlom asa, baru poh, oh, ka tamong asa bacut teuk. Poh 3.45 bak lôn. Beleh, pajan tamong lom, kon himbau-himbau lé guru nyoe. Kon himbau-himbau lé guru nyoe nyang yub. Silakan. Phon lôn, lôn biasa dalam kalimah saleuem peumulia lôn keu aneuk bansa, karena bansa nyang mulia. Saleuem u até, saleuem u até, bèk dewa. Semangat. Saleuem u até. Saleuem u até lôn keu droeneuh, teuntra agam, teuntra inong, nyang weueh that. Boleh, Teungku Zaki, lôn tamah bahan droe bacut. Nyoe udép di meuyueb garis keumiskinan, nyang kaya peutinggi-peutinggi padub droe. Ureueng droe peungeut. Beujanji nyoe di beujanji. Beleh, Teungku Zaki. Teungku Zaki. Teungku Zaki. Beleh, lôn tamah bahan bacut. Salah bahan, bahan jih kan neugantoe nyan. Kru seumangat, bansa lôn bansa Aceh. Angkatan Prang Aceh Merdeka nyang inong dan korop inong balée. Meunan kheun nyang dalam GAM. Hana DNA GAM, DNA inong hana. Ha, oke, lanjut. Hana meudaleh, nyan hanya bahasa, tapi tujuan jih na teuntra dari pasukan inong, na teuntra dari pasukan agam. Dan nyan meunurot nyoe ka disia-siakan meunurot nyoe. Uroe nyoe, peutinggi ka mandum, maka oleh sebab nyan, mari geutanyoe mandum, geutanyoe nyang korban nyoe bèk karu-karu di, tameukompak. Seumoga geutanyoe nyoe jeuet keukuatan rakyat nyang jeuet talanjutkan peujuangan indatu. Keureubenan para syuhada, karena harga mati geutanyoe memang wajib merdeka. Tapi hanjeuet lé merdeka ketika tapeukong partai, tapeukong gubernur, tapeukong bupati, dan tapeukong ibadah kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Zaki. Meunyoe beutôi-beutôi nak peugah lah, dan prang lôn siap likot droe ni lom. Nyang ban peugah bak droe. Mantap. Engkah, meunyoe droe nak lawan meusti ureueng Aceh lôn ha kuikot ngira. Meusti droe lawan ureueng Aceh, lawan pengkhianat Teungku. Kon ureueng Aceh talawan, nyan ureueng Aceh ka jeuet keu pengkhianat talawan. Karena nyan sistem pengkhianat leubeh bahaya daripada penjajah. Nyan mah. Karena partai pecah tengok. Jadi beda enggak gob pengkhianat, jinoe nyoe ka lôn dang blah Muzakir Manaf, ka lôn dang blah Malik Mahmud lôn. Jinoe nyoe ureueng nyang meusti ka salah jalan nyoe, jinoe tameureumpok sama-sama tapeutupat ureueng nyan. Sekali lagi nyang penting jinoe. Ya, Ngecek ka mangat that, ngecek mangat that. Karena baru betul. Mupakat ni kira juga kan mupakat lé mandum kira bina roh tuha. Nah, kan ini dah. Hai tem, hai tem, hai tem, awak nyang ka mangat ngon jabatan, ka mangat ngon péng, hai tem nyan. Bèk masuk. Uroe nyoe, uroe nyoe hai tem, uroe nyoe kusuma. Droen ka mangat cit, hai Abu Jaki. Tinggalkan jabatan. Bèk masuk. Bèk masuk, droen ka mangat cit, droen rumoh dua boh Jawa, pai. Rumoh Bandung ka mangat cit droen, moto na ngon jak, neuéh na pat, mangat cit droen. Bèk masuk. Droen harus profesional dalam politik, Abu Jaki. Bèk masuk. Ha? Nyoe uroe nyoe, lôn peugah real nyoe. Berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, bahwa nyan partai, gubernur nyan sambung jaroe Indonesia. Jadi, meunyoe ingin melanjutkan politik mereka, wajib bagi droe hentikan dilèe sambung jaroe Indonesia nyan. Nyan wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka geuplueng, ka geuplueng, ka geuplueng. Bèk lé ganti tamong lom, ganti tamong lom. Oke, rakan-rakan, nyan penjelasan dari Teungku Syeki nyang keuneuk peugöt aksi tanggal 24 di Pidie. Lôn tanyong nyan, nyang peunteng-peunteng lôn tanyong dua boh. Nyang peurtama, status, nyoe mantong deungoe yue. Status GAM independen nyang ka geupeudong 2017 sebagai tim ses Jokowi dan tim ses Irwandi. Pat uroe nyoe status awaknyan? Peu kheueh status dalam NKRI, meunyoe dalam NKRI saban geutanyoe. Nyoe di luwa NKRI tetap Aceh Merdeka. Ha? Tegak. Nyang ka teuglong, eh.